The Battle of Imphal took place in the region around the city of Imphal, the capital of the state Manipur, in northeast India from March until July 1944. Japanese armies attempted to destroy the Allied forces at Imphal and invade India, but were driven back to Burma with heavy losses. Wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagasu mari lenezade characters pumnamak fiction ngaktani. Adungai Malem Prithibi pumbada thokiba lanjau piklaba kangleipak lamdam asidasu saruk thunglaki. Ingsok lising amaga chamapan nifunithoi March dagi Ingsok lising amaga chamapan nifu mari July fauba Manipur Japalan mayuknaki. Ingsok lising amaga chamapan nifunithoi da Japana Manipur da bom thadaba hoki. British ki landmi mayam amasu Manipur da thajlaktuna Japan gi mathakta landaki. Japan gi landmi kaya saningai thakningai amadi kuchukulai walakpadagi ningbakai hanki. British ki landmi na Japan gi landmi singbu kabotamna tanthoki. Matam adugi Japan landmi amaga kanglaipak ki chanura amaga nungsilangdaina kibagi warini mayam da khudol tamjari. Hojik lobirasi khojai gi nachom YouTube channel gi 13 subu khudol writer James Maibam gi Japan Laan. Tarang atiyada thokliba numit taru liri humlakliba nungsit nungsiraba cheklasa kayagi khonjel marakta pukning hun phazaraba laikwal marakta prem maboki phongphong saba cha amadi makutta sithi ama pairaga puraga laklami aboki mingda sithi ama lai kadai sida lere abo breakfast su sida thamamage imana ising sa halorabane irujanaba hoi isu tomba Satlo School chatringai da larik to ngehak pathoro hoi bobo kabok lei masuno padu satkraba matung phongphong saba cha adu yaum ama thaklaba matung da chithi adu parai kamdawrigi ita nungsibi ana ayek yaudedana aishu nungaina ana ayek yaudana paliye nungairi ita nungsidako matamdo nungsi matamdo aigi imadi kamdawri sonjilamani ita nungsibi nangna satkraba matungda aina imabu aigi imamakni khallaga seba phangjariye masabudi khara sole ita nangi nafamda singbangam leroidaba laman ama tonsilabani karigi laman no ita sidi marup amada tawpham thokpaduni ita nungsibi ita aiga maga handak lakliba June gi tang kun mangada Imphal gi tamak Japan thatoktuna lakani aihak nakhoibu amuk unagani khanmada yamna harauman bana aina sthi ase nafamda ikibani kadi haiba ita nangbu amuk hana uba phanglagadaba phare ngasigidi ai matang asida loirage nungaina leramu aibu airport ta ngairamu ko ita nahaki nungsirabi nata chanunganbi Tokyo Japan ngairamgani soidana aina airport ta ita bu ngairamgani ita asumna kaboklei chithi adu khumjili aduga haukiba thodok singdu ningsinglei matam adu Englising amaga chamapan nifunithoi gi anganba ayupni kaboklei amadi chanunganbi labukta nga phaba chatnaba sem sarami kabokleina ita loirabo chasilao chanunganbina hairaga loire chatlasilao haibigi matada mangak adunam lai chanunganbigi mama laimana ibema kabokle nangi natase miyam dongna mimana dabasida nangna khara yingsinbiyo ko ima su leita laira thibada isa botoina yengsinba ngamdre
Leibak ase karibu thoklagaba lanjao ama thoktori bu hainei da ludori laira bai khoise hingbangam loidori ima adugidi kisu wabirunu ai leri sidi kanana itabu mimanade haino mamai duda kupaksina thajingene hai miga amuk khanarunu ko hoi ima asumna kaboklei amadi chanunganbi labukta nga phaba laklami chanunganbi inkhalaklibi masak matau yamna fajarbi leisabi macha amani mahak mi khwaigumna wangangba thokpa ngamjade adabu mahakna lon thokchadrabasu taibang pumbagi satnabi thogulon bebhar pumba mahak loinamak ningthi jana khanglami asumna kaboklei amadi chanunganbi nga phaba loireduna mayumda halaklami kaboklei amadi chanunganbi leikai amatada puna leiminaba nungshina tinaba mamanabini kabokleina phare adudi nangsu changkhro aisu hankrage hayeng amuk lage chanunganbi makok adu hairi lehauragi haibagi matagum makhoi ani mayum da hankhre nimidang wairamgi matamni leimana ibema ima nandom cha khoida amukta salukige thuna halake matamna matam phattabane japan gi lanmi mayam amasu imphal da thungladuna khuthokna naba sem sakhre hai aduna miya pumba mahi yum thaduk nakhiba yaw mayum dagi mapan ga mata thongnadrabani tumit phauba paidrabani aduna nangsu nga phaba satpaga yararoi ko ima gidi nangnatana kana leri tabang pansida ima gidi nangse nimit tha yengbugum yengjaribani kuira oi ima ne handaki hapta sema chaba konanaba chengdo nandom chadagi phatlawraga lake thongdu section lolaga leramuko chanunganbi hoi haibigi matagum mangak adu nonlai asumna mama satkre chanunganbi ngaihak yum manungda leramlaga makhoigi yumgi maningda leiba turel aduda thariba in adu sologi haiduna turel aduda nga phaba laklami chanunganbina asumna in solingai warak maraktagi makhut namana chanunganbina leiriba mapatamna turel adu iroiraga nupa ama lalai nupa aduna asum iroirakpana chanunganbina leiriba turel mapan aduda masa tangkhai isingda tangkhai amana turel mapanda kakhatlaktuna wanthakre chanunganbi nupa adu ubada yamna kirami nupa aduna setliba fezol saktam amadi saban adu urubada chanunganbi hojikta khangle nupa adu japan gi lanmi amani haiba chanunganbi mafum adu thatoktuna tapna mayum tamna lakpa horami tanjadu da lanmi nupa aduna help me please help me haina tapna solai khonjel adu tabada chanunganbina nupa adu da tung halaga yenglui nupa adu masa pumba ina pumtai teiduna leiramki chanunganbina nupa adu butapna samduna lepkhathali aduga tapna samduna mayum tamna purai mayum yawraduna chanunganbi nupa adu magi kada puslai aduga magi phamungda phamthahali chanunganbina nupa adugi makhut oidu phara haiba urei mahakna yenglubada nupa adugi makhut oida nongmaina panbagi mafam ama urei chanunganbina nupa adugi nongmai maru adu lokthoknabagi damak thak ama puraktuna nongmai maru adu kothoklami nupa adudi kanna lauraduna wanthakirami asumna chanunganbina nupa adugi i teiraba hakchang adu phi asotpa ama pairaga tapna nanthorei nupa adugi i teiraba phi singdu bora amada hanjinge tawringai leimana ibema imala e chanunganbi phi adu bora da sat hanjilaga phamungda hipliba nupa adu tapna kolaga kangkada insinki bora adu so yauna mahakna nupa adu kangkada insilakpaduda nupa adu khangprek khangna mikap thorei ibema nangbu phi ga phawri se khara lausilamu yadro se hairaga phi adu chanunganbi ki kada leimana changlaktuna pirei adubu leimana tariba i singdu urei aduga hairei Kadino, katadagi ino side. Hairaga, kuirei leiraga yinglei. Tanjaduda chanunganbina phamungda leiriba thang adu lokhatlaga magi khubakta thang aduna lensinjaki. Aduga mamada thangna sokhibagini haibagi matagum makhut o masawo ingit tawraga taklami. Nupa adusu kangkhadagi chanunganbina tawribasing adu loinamak urami yamna sunungairamde. Chanunganbina wangangbang ngamjadaba yamna wana mamaga wari sabadu ubada mamana machanupigi makutu phina yetsilami aduga se phamungda patharamu
Ima chak thonglukhige loiraga hairake ko asi hairaga chanunganbibu phamungda hipthalami aduga leimana chawraba yumjau adugi maning ithang thangbada leiriba chakhum aduda sangkhre asumna chanunganbi kangkha makhada leiriba Japanese nupa adu kauthukduna mapana setlamba khudai ama setpirami aduga phamung mathakta hipthalami nupa aduna chanunganbigi makhut adu pairaga ngasai sokkiba khubak aduda yenglei chanunganbidi nupa adugi mataududa pungak ngai ngaihak leiriba matungda chanunganbi mamana chakchasi haiduna kaurai chanunganbi nupa adu hipthalamlaga chakchaba laklami magi chak saruk adu yamali hairaga tangkhai ama mamada hanjilhali asumna mamana tumba sangkhraba matung chanunganbi chakhumda changlaktuna sak amadi henjang adu tapna kana tahanda magi kada purai aduga nupa aduda tapna tapna ilami chanunganbi nupa adu phamung mathakta hiphalami aduga mahakna makhada phi tharaga tumtharai asumna makhoi ahing adu lenki nongalaba matung kaboklei chanunganbi hoida laklami ima ita chanubu hagutkrabro aima ibema kaboklei ngasidi ngalida nangi natado hagutlamkhiroine he ima ngasidi nga phaba chatlaroi ngarang imphalda sanalebaki lanmiga Japan gi lanmi ge khuthokna bada Japanese lanmi khara ikhogi lanmina phajilaga purakpada makhogi marakta gi Japanese lanmi ama nanthok senkhre hainawe hojik su kanna thirimale chanunganbi kaboklegi wa adu tabada soilawi pakhatna sumi hundu suramde as ibema karam tongni ima khodi mirol su leite nongma gi sarata laga chajaba punsini helan phate dako nangse lair bakaya gi sakhabu nangna thatat pire ima hojik teng thaduna leibagi matam natre khunja pumba mayum thatuktuna saphagadaba maphamda chanakhrabane aikoi sungase yum thatuklaga chatlani aduna ima koisu aikhogi tung induna pulap chatlasi haibala ine ibema imadi nang pabana hundok lamba yumse thatuklaga satpa pamdin he sirabasu maphamsida dum sigani ima madu yaroye ima khoi baloruso haidana laine hoida langi mong hek yengba haiduni lan thoknariba mafamduka aikhoi gi lekai sigati khara lapnaridana aduna ima khoi matam khara lehokigi no imada khara saudana patambi yum ngakta hundo ambasu nungaitaduna tawbani chanunganbi thoklaklaga makhutna yum adu thatuktuna satkumsi haibagi matagum mamada giri taklami phare ima adudi lan asna kanda kanslagana aikhoi imaga ita chanunganbi ge lawba laksage aikhoi su panglap lapna chaloida thangnaba chingyagi khul adudani chanunganbi ai amuk chatlage phajana leiramuko adudi ima ai amuk thokhrage hoi adumna tawrase kaboklei nangsu phajana halluko asumna kaboklei satkhre leimasu iru maithajaraga chakhumda sangkhre chanunganbisu magi kada mamai mamit taraga changlai chanunganbina magi kada sanglakpada nupa adu hiplaga leirami chanuna phadi achotpaduna nupa adugi mamai mamit pumba nanthokpirami nupa aduna ising thakki haina ingit pirami chanunganbina nupa adubu ising tapna pithaklami ngaihak leiraba matung leimana machanupibu kauduna magi katamna laklami chanunganbi mamana magi katamna changlakpada nupa adubu kangkha manungda amuk lolhalami ibema chakchanaba mathelukoi imana sembalore lao sarurasi chanunganbi amadi leima chakchaba loiraga imagi bema imana khoi nama boka labukta perukhara yelang kengoi kharaga heuge numidangi hinjang jara leitri uiroi ningthi jana leiramuko leima satkraba matung chanunganbina sak hinjang puraktuna nupaduda tapna ilami chak inba loiraga nupaduna chanunganbida mapal thoke herei chanunganbi nupa adubu maning thonglomda puthorai ngaihak lerga nupa adu mapalda puthoroktuna mangolda phantha halami chanunganbisu sumang matonda leiriba upambi akangba adu khaiba horai maitai nupi amagi inkhatlakpagi saban bumbum tarakpa pambom ngaroi saban bungamjabi chengtak tobi khwang phidon chingkhatlaga setlibi ningthi zarba chanunganbi gi fanek aduna
amuka hena mitpham hongba yadana phajakre chanunganbi singkhaiba laibak amadi naton sumangda marik marik karakliba humang marik aduna amuka hena Japanese nupa adugi nungairaba mitki kumhai ama oikre nupa aduna chanunganbida mamit kuptana yengli chanunganbi singkhaiba loiraga nupa adu magi kada amuk lolhankre nupa aduna setlakpa iteraba firol yauba bhora adu puraga kana khangdaba yena khagi kachin amada ubakna nanduna thamkhre numidang waramgi matam usilakpada leima mayumda lai chanunganbigi leikaidu mahi mahi lan chanakibana khuntak lan sibaga chap manakhre adabu mi khara makhaidi adumak leinari numidang yaurakladuna leima amadi chanunganbi chak ising toklaga tumnaba magi kada changnarami mama na tumkhrabada chanunganbi nupa aduna sanaba sak hinjang laururaga inbirami asomna nongalaga nungtigi tawbugum mama Saratan ba satkre nupa aduna chanunganbina singkhaiba adu yengli asumna nimit marini mangani haukre nupa adusu nongmagi asum phagalakle nongma leimana pun puraga ising sokpa karakpada khudi thibadagi pun adu kaikre mayumda halaklaga machanupi chanunganbibu yenglaga asumna haire imagi bema ngasai imana ising sokpa karakpada khudi thisinbadagi ising pundo kaikre ising pun anongba amata saramu chanunganbi hoi haibigi matagum mangak adu nomlai sese mamang sanggoida leikhom sangarigi kangkhong loinamak suna leihorabani ima salukige nama bokto ngaidana leramani phajana leramuko ima thuna halakani mama satkrabada chanunganbi nupa adu bachak pijarami aduga mangolda famhallaga lehli mahakna mama na hairambagi matung inna leikhom thituna ising pun sanaba thorang tawrai leikhom bu thitgadra sangarigi kangkhong bu unggadra chanunganbi mathanta onthokna wana hotnarami phibam aduda nupa aduna chanunganbi gi manakta changsillaga kangkhong adu ungbirami chanunganbi nupa aduda yenglaga momonoglei asumna ngaihak leiraga nupa aduna magi makhuttu isingda luplaga chanunganbi na phamliba phida aduda chanunganbi gi maning lomdagi tapna phamtharai aduga makhut aniduna chapu pun saribi chanunganbigi tanaurabi makhutta tapna thenglei aduga nason pikna hairaki chanu teach me how to make it chanunganbi hoi haina makok tunum lei kangkhong adu kanna unglaga nupa adugi makhutta pairaga ising pun adu saba tambirami chanunganbina makoina chapu sabada chanunganbina nupa aduda thenglakpada nupa adugi pukningda haifam khangdaba ihul ama phauruki ngaihak asumna leiraga makoina sariba chapu adu soibadagi makoi ani yingnaraga noknarami chanunganbigi minoktu ubada kayagi matik ningthijariba naton mayada karakliba humang marik aduna amuka hena ningthijakre phibam aduda kananasu insilluba tawda nupa aduna chanunganbigi tangang laba khajaida magi chinbalna tapna thenglei chanunganbi noklambadagi fuklaun hagotlaga khongkap khara chathoklaga nupa aduda sor thabet honduna yenglei chanunganbina sor thabet honduna maya karap tawna nupa adugi maithongda thamoi hutna mamit kuptana yenglakpa mityeng aduna nupa adugi thamoi mahi langthokre tapna hagotlaklaga nupa aduna chanunganbi tamna changsilai aduga tanganglaba mahaki chinbalduna chanunganbigi khajaida tapna amuk thenglei asumna tapna thenglaga nupa aduna chanunganbibu phaglang tamna tapna insinki chanunganbigi haksang adu phaglangda danglauna thengjili nupa aduna chanunganbigi makhutta tapna magi makhuttuna pairaga thangalai aduga chanunganbigi makhut animaktu mahakki makhuttuna thangatlaga phaglangda namsinki aduga nupa aduna chanunganbibu mamai mamit manaton makhauri khangdaba makai mahakki machil aduna tapna thengboi chuppoi tawrei chanunganbidi masapumba pangthakre ngaihak adumna leiraba matung leimana konthonglomdagi ibema chanu haina kauraga changlei khonjel adu tabada pangtharamba masapumba khangprek khangduna chanunganbi nupa adu bu sangkoi kachinda leiba pochei gi marumda lolhalami leima chanunganbina sapu sariba sanggoida sanglaktuna masanupi gi mateng pangduna sapu pun adu saba loiduna mai iknaba pukhre
Nupa adudi tuminna marum adudagi yengjari. Asumna leimana sandhya yasanglakpagi laitingi puja tauringaida chanunganbina isingpun ama puraktuna nupa adugi makhutta pakliba lekhom adu hamdokhalli aduga magi kada parap puraktuna lolhankre. Numidang yorukle chanunganbina nupa adugi sakluktu puraklaga phamangda thamlami aduga chanunganbi ka adudagi thokre. Nupa aduna sak upliba sak uptu hangduklubada chakluk mathakta taruba una amada your name haina iramki. Nupa adu una adu urubada momonokcherami mahaksu chak chaba loiraga phamungda kakhatlaga chanunganbi changlakpa ngaijari. Asomdana chanunganbi hairang lerangna fugaina satlaba sanarei kombirei leihau kabuklei thabalei urirei madabi hainau mapal chumbre mapal singi haikol lekon aduda marul di thokta thamoi wari saduna menglaba thajama bu yengli. Pukning huna phazaraba matam aduda inkhalak libi leisabi macha adugi thamoi irang langli. Chanunganbi menglaba thabal ge mangal marakta lerang likhal suna hiklami. Somdana nupa aduna chanunganbi changlak mandraduna mapalda tuminna thoklei. Chanunganbi mapung pharaba thajada yenglaga lekhal suraba lerang singdu khujob thanna pairaga chairaki aduga mathanta uru ungjari. Mahakna lerang adu China tung onthorakpada Japanese nupa adu leplaga lerami aduga lerang sing adu nupa adugi hakchang pumbada tapna tarai. Chanunganbi ikairaduna tharo thambal fugaina satliba pukhri macha aduda tapna kumthaki. Nupa adusu chanunganbigi maung adu ubada momon noktuna pukhri aduda kumthakibada malang bana humlakliba chanunganbigi inafi adugi machida pairaga nupa adusu tharo thambalna fugaina satliba pukhri aduda kumtharai. Nupa aduna pukhri aduda satliba tharo thambal adu heklaga ikaina isingda locharibi chanunganbigi tunglomda tapna changsillaga tharo thambal aduna chanunganbigi makoktagi makhauri pambomdagi irol nungda leiribi chengtak tawbi khwang tapna nalai. Aduga nupa aduna chanunganbibu mang onthokhalli aduga ikaina nunthariba chanunganbigi maithongdu makutna tapna haigalai. Aduga chanunganbigi makhauridagi tapna nalaktuna makutna tharo thambal adu sinaki. Chanunganbi tharo thambal adu chejet pasillaga ikaina nupa adugi maithongda yenglai. Nupa adusu chanunganbida yenglai. Makhoi ani mitka michanaki. Chanunganbi ikairaduna amuk lukthaki. Nupa aduna tapna changsilaklaga chanunganbigi nakwang mayada tapna hairaki. My name Lieutenant General Hayato. Chanunganbi nupa adu tapna inthoklamlaga pukhri adudagi senkhalai. Adubu nanghaude chanunganbigi makut adu nupa aduna tap launa pharga mahakki manakta khangchingchingsilli. Chanunganbina nupa aduda safukanna yesilakpana makhoi ani irol nungdang ngahak irupki. Asumna thenglaba numidang aduda hairang lerang suna fugaina satliba pukhri aduda irol nungda leiribi thawai ani adu apam nungsi ihaunaduna nungsi irol nungda punna luminaki. Chanunganbidi punsigi ihan hanbo oina nungsi ipakta khongdarakpana wangang thukpadi ngamjada makutta pairamba tharo thambal adu makutuna suru neiduna leina choina kelhalai. Iyai adu tharo thambalgi leinatana pumthanki. Hayatodi chanunganbina tharo thambal adu suru neiraga sanarakpana mangonda laknariboy kaihoriboy ningduna chanunganbibu hena apam nungsi irol nungda chingtaki. Tanja aduda thajada ngaujabi nungin chekla masu thaja mahaka onna thoina jagoi saraki. Asumna pukning sumhatlaba hairang lerang suna satliba lekol aduda fugaina satpa tharo thambal maraktagi taibang thawai anidu ipak adudagi kakhalai. Nungalabada leima imungi leite laira thiba lan marakta thawai khubakta haplaga macha nupiga chak chaba loiraga satkre. Chanunganbi Hayato bu chak pijaramlaga mahakna setlakpa army gi teiraba fijol adu puthoktuna surami. Adubu Hayato gi teiraba rumal adumadi chanunganbina tuminna lotsinduna thamkre. Hayato chak chaba loiraga chanunganbi gi mateng panglami. Numidang wairam yorukle leima macha chanunganbibu kauruktuna imungda changlai.
Ibema, ima hale, chanu, nang butabro. Chanu nganbi khangprek khangduna Hayatobu kang khamakada lolhalami. Aduga mama na imung da sanglak pakanda yana khada phawriba Hayato gi army gi dress singdu tuminna lawshilami. Nong manong mahau kibana Hayato amadi chanu nganbi ani gi marakta thamoi gi oiba achetpa mari ama kanana su insiluba tawdana leiba horai. Imphal Japan gi landi asum asum kansilai. Hayato amadi chanu nganbi gi nungshinabasu asum asum chetsinba hinjilai. Nong manong mahau kibana Japan lan Imphal yausilaki. Kabuklay mapaga loinina mamli ba amam angan sinaram daida lay makoy gi yumda laklami. Kabuklay thongdu thilaga. Ima, ima, ita sanungan bi, tabro, ay kabuklay ne. Ho tare tare. Ibema kabuklay, kari lerege amam basida. Ima, haujik pantharaga leibagi matam natre. Japan gi lanmi singna Imphal sahar pumba pumkoi question kre. Maram masna amamba marak sida baziga aiga itaga imaga lawba laksaribane. Kari mataunon he nungdamba. Ima, pantharagumse. Chanungan bibu hawduk luro. Chatna batawrase. Pantharabadi awaphamna tabasu ya ima. Mapanda mamaga kabukliga sanariba wari edu taraduna. Nongalamdagi mamli ba ayuktuda chanungan bi laymayda hiplambadagi pakatpoy kariboy phuklauna hawgolai. Hayato karino matawre haibadi khangi tapna hawgotlaga nason pikna chanungan bi dhanglai. What's going on? Chanungan bi wangang badi thoksada machinda hairaga makutuna mama khoina leiriba mafam aduda thillaga mahakpu puraga satlani haibagi matagum ingit pirei. Aduga Hayato bu chejet konduna kapsaki. Hayato chanungan bina haningliba pumba gyan loinamak tarami. Hayato su mathwai nungairamde adubu pumnamak lotsilaga chanungan bigi mamitta tarakliba mapiidu taithoke tawbada. Ibema, chanu, nang butabro. Asri hairaga chanungan bigi mama leima masagi kada sanglaklami. Chanungan bina Hayato bukang kada sanghankre. Ibema, kabuklega moy pabaga laktuna lanchen na balobulae. Nangi pugadaba polam seram singdo phajana losilo. Nung asingandringida khul adu yognaba satkadabani. Lay mathokre Hayato thoruktuna chanungan bibu thembirami. Chanungan bi Hayato gi khanbada awaba haibadu oirami. Ibema, nang buloirabro. Aikhoi mapanda ngairaga lere. Tholo. Hayato chanungan bina pugadaba polam pumba hapiraga awaba lotsilaga hairaki. Hey, don't cry. I will be fine. I will wait you until you come back. Chanungan bi makhutna ingit tawraga chakti karam na sagani aikhoi sitkhrabadi. Hey, I can survive. Don't worry about me. It's right time for you to go. Take care of yourself, okay? Asi hairaga Hayato na chanungan bibu chejet konduna ngahak leiki. Aduga chanungan bi mapanda thorai. Angau biside amukap nuri male punsigi oina thadukadaba sunnatabasibo. Ita, lao, nangi potyomdo ay paibirage, lao. Laymana mayumdu thong puron chejet lolaga kabuklay chanungan bi layma amadi kabuklay gi mapa makoy mari hatu chensat chatkirami. Chanungan bidi haningba wasu haibang ngamjada mayum maikay yengna chatlami. Asumna makoy lan chelakpana khul adu yawre. Mayam chak chanaba thaurang tawrami. Chanungan bidi mayamna sanariba chak adu chaningdi hairaga hiplaga leirami. Numidangi matamni miyam pumba tumnakre. Chanungan bi tuminna hawgotlaga champak amadi kaboktu phi amadi yumsillaga Hayato gi maikay panglai. Athengba ahingduda akiba karisu fauda chanungan bi narak mongsong chingpa turel phawraga leijabi thaduna silaklami. Mayum yauraduna sor thabet holaga mahaki ka tamna changlai. Adubu mahakna magi ka yaurakpada Hayato di leiramdre. Kang khada yengbadasu leiramdre. Chanungan bi Hayato buka khuding changduna thirai. Adubu mahakti leiramdre. Mitlu pirang sinthaba haurai chanungan bi makhol di thokta kanna lauduna kapsaki. Mahak kapna mapanda chenthorei.
aduga pukri mapanda tapna tapna laklami. Mahakna asum lakpana pukri mapalda kanano khangdaba mi manba ama tasillaga phamlaga leba urei. Chanungan bina tapna changsillaga lona yengbada Hayato oirambadagi chumri masadu phara nomlai. Hayato pakhatpoi kariboy phatlauna matung onthurklaga yenglakpada chanungan bi mitlu pirang sinthana chinbalda momon noktuna Hayato da yengduna leramki. Hayato thajadaba mikupta mahaki nungsibina leptuna lerambada mahaki thamoi adu idum lumbagum inong nongthorei. Hayato chanungan bibu chejet kolaga I miss you so much chanungan bi hairaga chanungan bibu mamai mamit khangdana nungsine chuplei. Somdana kaboklei mikap thoktuna yawalakpada chanungan bi leramdre. Kabokleina leimada pau pumba tamle tumlamba miyam pumba mahi marang langnarei. Leima amadi kaboklei chanungan bi thiba athengba hingda narak mongsong phauraga leimagi mayumda laklami. Nongyai chapchana thenglaba ahingduda Hayato amadi chanungan bi setna khanaruraba thamoi anidu amata oiduna lenjaki. Nongalamdaigi singare leinam thabalei leinam yelakle. Chanungan bina Hayato gi lengjumda ngathaduna nungsina pukmin pauminazari. Mahakna purakpa sempak amadi kaboktu inaduna chaminazari. Tanjaduda leima amadi kaboklei chanungan bina phamliba leiriba mafamduda prap changsilai. Chanungan bi amadi Hayato lepkhatlaga kaboklei ga leimagada yenglai. Chanungan bina Japanese nupa amaga lepminnarga leirambaduda kabokleina chanungan bigi kut adu pairaga chingthoi. Aduga Hayato da kabokleina tana thinge tawrami. Chanungan bina Hayato gi mamangda chinsillaga lepi. Aduga makoktu hairaga Hayato bu hatpigenu hairiki. Leimadi masagi matawduda pungak ngakre. Chanungan bina kaboklei amadi mamada yamna wana makut masawo wari pumba lirami. Leima amadi kaboklei chanungan bina haningliba pumba gyan loinamak tarami. Ita nupa asiba ikoina lotuna thamba haibase aikoida natana nupa asibusu khudongthiba nangani. Maram asina kana khangdringai nongandringai sida Japanese lanmina lanban semliba mafamduda thindukhrasi. Kaboklei imadina khoiba mafamduda chalhaningdeda. Nangsu isa sanungan bisu imagidi isagi isa ngaktani. Adugi sumathakta nakoi nupi ngaktani. Karamna mama amana khudongthigedaba mafamduda harau nakhoibu chatlo haigedoribano. Ima aikoi supamnamak khangi lambi sinatana aikoi gi upai leite. Kaisu wabirugunu ima aikoi mafam aduda changnugadaba nate. Ima ngai hak imungda chiksinna lebiramu. Aikoi nung asna ngandringai thinthadana halake. Chanungan bi tanjaduda kari upai lei. Hayato bu kaningbанina masu thinkibana pharani khallaga Hayato bu magi kada mukhut paiduna chingsinki. Aduga army gi dress tu sethalami. Hayato ningamdaba khonjelda tapna nason pikna harei. Chanungan bi hold me like you will never let me go. Hairaga mitlu pirang tapna sintharaga chanungan bibu mathanungda chetna konsinjaki. Ngaihak lerga Hayato na chanungan bibu nungsina yengjaraga haireki. Now the time has come to leave you. Don't cry, my sweetheart. I will come back to you after this war. Tell me that you will wait for me, Chanu. Chanungan bidi karimata khumda tuminna mitlu pirang sinthana makuk adu nontharaga adumak lepli. Tell me something, Chanu. How can I leave you if you do like this? Chanungan bi magi makutu thangna lelaga I aduna phaglangda irei. Aigi punsi nang yaudana hingba ngamloi. Aibuna thanungda chejet konbiramu. Kanana khangni nang aigi punsida aikoi ani amuk ana unakidabasu. Hayato di chanungan bina phaglangda iriba wahi adugi artha khangdrabasu karigumba thamoigi warol kharadi phongdoklibani haibadi khangjai. Tarakliba chanungan bigi mitlu pirang adu Hayato na tethokpirami. Asumna chanungan bi amadi Hayato mapanda tholai. General Saheb chalase. Asumna makoi ahum hi tonglaga turel aduda laglami. Makoi Japanese lanmi mayamgi lefam yaurabada Hayato bu aroiba bidai pirami. Chanungan bi wadi amata ngangda mitlu pirang sintha khamjabadi ngamda tuminna hi aduda phamlaga lei. Tanja aduda Hayato na
Chanungan bigi nakong mayada sumna hirai. You are the current of a river, and I am your shore. The place where you live, I will live. The place where you die, I will die. Trust me, I will return again. Life is nothing but a story about you and me, Chanu. Asi hairaga hayato na chanungan bigi khazaida chutlamki. Makoi ahum kaina kre, chanungan bi amadi kabuk leisu mama purga lan chenba satkre. Matam kharagi tungda chanungan bina Japanese lan misingdu imphal thaduk-laga Burma romda hankre haiba tarai. Madu tabada chanungan bi langtaknaba haurai. Asumna lan loikraba matung chanungan bi hayato bungai bada mikup amana chahi ama, mikup anina chahi ani saduna, mikup amamam haukinaba hotnabada yamna wana khangjaki. Hayato na pairamba I teiraba rumal adu putoklaga mahak ahanba thengnakiba turel mapanda phamlaga Maduba kolaga kapsaki. Kabuklay, magi mata chanungan bina, marol di thokta, thamoy gi maisak tumin khang budu ubada, asuki matik nungay siramdi. Marol thokseram labadi, karada oirabasu mahaki pukningi waral adu tamthoktuna, awaba karada oirabasu koklam gadabani khanjaki. Matam na asum haukibana, soydana lakani wasak lamba, hayato gi wasak lising adu nungmagi mami samsilaki. Amuk sumabukningda chinazay, lan aduda thawai tharam lagadra haina. Asumna ani subalanjau Second World War loiraduna lan aduda leikidraba British amadi Japanese lan mi kaya gi mafamda ikai khumna utpa oina haikat lekat tamlamki. Chanungan bisu Japan gi lan mi mayam ama leikidabagi maming thetliba mongfam aduda asum hayato gi ming yaubra haina makuta ningthizaraba leirang pareng ama pairaga yengba lai. Maming singdugi mapada mathang yengduna lakpana hayato gi photoga maminga thaba ID card yanba nupa ama Chanungan bina magi mitmangda leiribadu urei. Chanungan bi ID card yaliba nupa adu kananu haina tapna makok adu nonkhatlaktuna nupa aduda yengkhatlubada hayato momon minok tamduna marau thangba mityengda chanungan bi bu yenglaga lerami. Chanungan bi ngaihak tarang malangda leikre hayato na hairaga makut anidu tingthoklaga chanungan bi bu lau haibigi matagom momon yaton khajik una nuklei. Chanungan bi harau manbana miyam tili haiba kaukre hayato bu chensilaga khangkon konsili aduga oinazaduna makut masa aniduna hayato gi thabakta duk surei. Ngaihak leiraga chanungan bina pairiba leirang pareng adu hayato gi ngaksamda hukki. Madu ubada makhoi bu yengliba miyam adu khubak hauna prok launa khurei. Kabuk leisu momonoksaki chanungan bi ikai nungsi yanakre hayato chanungan bigi marai bakta nungsina chupiraga chejat amuk konki. Asumna chanungan bina mama bu kabuk leida sinaram laga Japan gi damak hayato ga loinana imphal thadokki. Bubok ai school chalukhige. Kabuk lei wakal ama tawrambadagi taibang da makeup thorai. Ha kari haiba isu tomba ai school chalukhige haiba se manam nambiro bubok mamana isingdo inki batare iru janaba changla o hairakpane. Bubok nangi saga mata thaklamdrina. Ha bubokti wakal ama khalluredana. Kari wakhan khallino bubok pupugi wakalo. Napa thorai masasidi hairaga kabuk lei angang masa amugum masunupadu tanaki. Prem mabukna tanarakpadu da getlom da kanna chelai. Kabuk leisu masunupabu tanaba leplamde. Prem na get yobada masakhang da nupi anikak getlom da gi sanglai. Kabuk lei amadi prem chap lepdaga lei. Nupi ani dugi maraktagi khara hal oibi Dr. Gitana asumna hari. Kainom ta hangjake ba. Ibema kari oirabano. Yamasibu kabuk lei khoigi oibirabra. Ai isamakne kabuk lei haibado kari takpigidaba ibema. Aya waro bibaya ko ima haini hekta kaujarage. Yaida ibema khoibu kari thabaki ima sumdobani aikhoise
Manipur University gi makhada thaina iningthau Maharaj Buddhachandra Singha gi matam haibadi iningthau gi sana haktak ta thokiba thodok Japan lan gi maramda thijin humjinjabagi thabak ama tawjaba ai gi lakminari basna ai gi satrani research scholar ni ibema imung de sanglaga gyan ta na wari sase lao lao kabok leina mang tharaga masunupa ga loinana sangkhre Dr. Gita ga mahaki scholar henthoi ga su tapna wari sarga changlei Madam angang nupa masa asigi masakse Englishman ga hairap mandro aishu khalam libani henthoi ga Dr. Gita ga su ngang na lakpana yum manung da changlei kabok lei makoibu ningthina atithi singi phampham ka da pusilaga phamhalami kabok leisu phamtharai premdi mamagi manakta sangkhre ibema wari makhatarau Ima aikoina Japalan ga sagonarga lakpa miyoisum thijirakpada ima kabok legi mingse thingnijarakpa aikoina ima gi leifam thijirakpani warau binuko ima warau deda karigi warau dino ibe makoina asigumba maroeba thabak ama tawrakpase ima koidi yamna harauribani Dr. Gita na kabok lega wari sanaringeida hentoina ka adu da thetliba foreigner nupa adugi photo do munna yengduna leki Ihe imadi ikaw bukawi saga thakisiko ima yaraniye ima wana bane waroi thaki kedabani imau nupina londoini ho isu tomba nang buta bro kay hagi bubo namado chalol u hayo hoy bubo tanja aduda zek walking stick ka loinuna tapna kabukle khoina leiriba ka aduda laklami kana no ne kabok lei nang wari saribadubo o makhoi gi kari haye Manipur University haibra kaino adudagi lakpane ye Japan lan gi maramda thijinba o yam phai hotnagadabani ibema henthoi di wall da thetliba photo da muk yeng jekta muk yeng tawraga lerami kai wa haiba loidringe kabok legi mamau nupi sa purga thorai oza sa somda Ima pabung chasida thamjaram lage asi hairaga kabok legi mamau nupi thokre tanja aduda prem mabok ki manakta changlei bubok nang event leimana lao hayo bani hoi nang mu school ben lakter bro hoji phoba kabok legi mamau nupi sanglaktuna macha prem bu kokthorei ibungo kakagi ben lae lao school thengkini asi hairaga prem bu puthok laga thokre kabok leisu thokre henthoi na tapna hairi pupu kainomta ibema isu manbi kari haibegene asigi wall da thetliba photo se pupu gi natro mani pupu na naha oiringe gini tanja aduda kabuk lei mayam na leiriba ka aduda amuk changlei se ibema sigi chithi ase paramu ai ima gi manakta ngai hakte sanglukige asi hairaga kabuk leina mahaki makhung nama yaudrba mahaki mapureba jekpu samduna leimagi manakta changlaklami Dr. Gita ga henthoi gasu kabuk leina piramba chithi adu parami kabuk leiga jakadi leimagi kada sanglaktuna tapna phamtharai leima hiplambadagi tapna hawgatlaga mahaksu phammi ibema kabuk lei isa sanungan bigi chithi ama lakpro isu prem na hairambani hoi ima lae kari hareino amukta parao ichado masak masa ukidaba yamna kuire mawa makhulsu amata takidre imadi sonjilakle ima hinglingaida isagi nungsiraba saktamdo amuktadi ujaningi ima kari mata wabirugano aigi ita sanungan bido lakliba inga thagi tangkun mangada soidana imphal da lakaniye aikoi airport ta ngairamu kainaga hairakli potni ha kari haiba aigi isa sanubu amuk uba phanglagadaba ima pele kabuk lei ima pele ima sirabasu yare isagi masakto amukta ujaba phanglabadi haidana ima na ngasi phawba thawai ase wana khanglakpani ima yamna nungaire kabuk lei ima karige dumna haibiribano matam sangna kuina hingkigadabani hai kana non he laklibadabo ima Japalan gi maramda research tawba lakpanida kari non he kabuk lei
ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯖꯤꯟ ꯍꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩꯗꯅ. ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ. ꯎꯅꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯁꯝꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏ. ꯖꯦꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯒꯤꯇꯥꯒ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯒꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯅꯦꯍꯦ. ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯏꯃꯥ. ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯁꯣꯐꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯕꯣꯛ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ. ꯏꯁꯨꯃꯥꯟꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯤꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ? ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯟꯅꯔꯕꯤ ꯏꯇꯥꯅꯤ. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ. ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯖꯄꯥꯟꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ? ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯤꯔꯒꯦ. ꯇꯥꯔꯣ ꯇꯥꯔꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯕꯨꯙꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯅꯤ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ. ꯏꯪ ꯁꯣꯛ 1892 ꯏꯪ ꯁꯣꯛ 1894 ꯐꯥꯎꯕ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯈꯤ. ꯏꯪ ꯁꯣꯛ 1892ꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯖꯄꯥꯟꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯕ ꯍꯧꯈꯤ. ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏꯈꯪꯗ ꯂꯥꯟ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ. ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ, ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯣ. ꯏꯪ 1892ꯒꯤ ꯃꯦ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯖꯄꯥꯟꯅ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯌꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯈꯤ. ꯀꯣꯝ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯦꯡꯄꯥꯛ, ꯀꯕꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯇꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥꯅ ꯂꯣꯠꯅꯈꯤ. ꯖꯄꯥꯟꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ. ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯈꯤ. ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯈꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ, ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯆꯨ, ꯈꯥꯃꯦꯟ, ꯇꯣꯔꯕꯣꯠ, ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ, ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯕꯤꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 3, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯪ 1892ꯗꯒꯤ 94 ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯕꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤ. ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯖꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯕꯣ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯈꯤ. ꯏꯪ ꯁꯣꯛ 1895ꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯨꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯈꯤ. ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯈꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥ ꯁꯟ, ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯕꯤꯈꯤ, ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯈꯤ. ꯑꯕꯣꯛ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯏꯁꯨꯃꯥꯟꯕꯤ, ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯦ. ꯏꯁꯨꯃꯥꯟꯕꯤ, ꯑꯕꯣꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯪ ꯁꯣꯛ 1892ꯒꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ. ꯑꯩꯒ ꯏꯇꯥ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯒꯤꯇꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯅꯣ? ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯖꯄꯥꯟꯅ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯖ ꯂꯩꯖꯕ ꯌꯦꯟꯅ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ, ꯄꯨꯟꯅꯁꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ, ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯀꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯣꯝꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯊꯥꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯣꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯖꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯍꯩ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯩꯅ ꯄꯨꯝꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯩ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯏꯇꯥ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯕꯥꯖꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯝꯕꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯒ ꯏꯇꯥ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯎꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯇꯥ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯇꯥ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯣꯜ ꯏꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯦ?" "ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤ ꯊꯤꯕ." "Who is ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤ?" "ꯇꯨ, ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯦ." "Oh, I will help you." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ, "What is your name?" "Kabukli." "Oh, very nice name. I am Jack." "ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯥ?" "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯗꯣ ꯃꯔꯣꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯆꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ?" "Don't worry, she will be fine." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯇꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯈꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯖꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯏꯇꯥ ꯆꯅꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯄꯥꯟ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯏꯇꯥ ꯆꯅꯨꯅ ꯍꯌꯥꯇꯣꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯖꯦꯛꯀ ꯍꯌꯥꯇꯣꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯌꯥꯇꯣꯕꯨ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯛꯇ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯕ, ꯂꯥꯟ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯛꯅꯕ, ꯃꯁꯤꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯆꯅꯨꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒ ꯖꯦꯛꯀꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ "ꯀꯥꯕꯣꯛꯂꯩ!" "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ?" "ꯍꯤꯂꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ, ꯂꯥꯛꯎ." ꯖꯦꯛꯀ ꯀꯥꯕꯣꯛꯂꯩꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯥꯕꯣꯛꯂꯩ, look, what a beautiful flower." "ꯖꯦꯛ, ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯎ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧꯁꯦ." "ꯀꯥꯕꯣꯛꯂꯩ, ꯅꯪ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ." ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯕꯣꯛꯂꯩꯅ "ꯏꯃꯥ!" ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯦꯛꯇ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯖꯦꯛꯀ ꯀꯥꯕꯣꯛꯂꯩꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯀꯥꯕꯣꯛꯂꯩ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫
Jacksu mamonok laga haino adu khungalai. Kabok legi manakta changsilai. What happened? Nangi haino lawro? Asi hairaga Jack na magi thang suri adu lauthok laga haino adu khairiki. Kabok lega Jack ka ngahak haino samin naraba matung. Kabok lei? Nangsu nongmai kapo haining bra? Nongmai ka pahiraga idi kaitawdeba. Jack wa maset amata ngangkidre tapna hawgatlaga magi nongmai adu lauthorei. Aduga kabok leida pahelli. Jack na kabok legi tung londa leplaga kabok lebu nongmai kapa tambirami. Look, ada utak thong leva bot asi mun yengu. Asi hairaga Jack na kabok legi makut adu tapna pairaga usek adu tamna kablei. Nongmai gi khonjel adu tabada kabok lei pakatuna Jack te onsilaklaga makhada phamtharei. Tanja adu da u adu da tong lamba usek sangu adu maikei khangdana koipai paiki. Jack na mamonok laga. Kabok lei? What happened? Asi hairaga phamtharei. Kabok legi matau aduda Jack ti mamonok laga munna yengduna leiki kabok leida. Kabok leina Jack te tapna yenglei. Ngaihak Jack ka kabok lega michan naraba matung kabok lei I karaduna sagol na leiriba mafum adu tamna chelaklami. Jack mamonok laga leihawi. Jack na leka phanasat libi leirang ama heklaga kabok legi manakta changlei. Aduga kabok legi napada leirang adu chinbirami. Yum halase thengeba. Yes, halase. Ita, kaidawrage. Matam pumbada adum unglaga leiridubo. Kharasu kauthokpa tamu kaidawge. Mahak soidana nangbu lawba lakiniye. Chanungan bi kabuk libu chejet kolaga kablai. Nongalaga Jack na gypsy ama thauraga kabuk lei khoina leiriba mafam aduda laklami. Kabuk lei? Kabuk lei? Kaidawba la inu? Chanungan bi leitabra? Hang out hack chatlusi lau. Kabuk lei na chanungan bi puraga thorei. Makoi ohum gypsy aduda tonglaga numidang wairamgi pukning huna phajraba matam aduda chingpa turel haikol leikon kaya amasu phawraga laklami. Makoi na sum lakpada asongba lambi adudagi chawraba kai ama thorei. Madu urabada kabuk leiga chanungan bigadi kibana konsinnarga tasinduna phamlaga lei. Jack na magi nongmai adu nongthakta kapada kai adu kiduna umang aduda dumak sensinkre. Kabok lei mamang da fam lau. Yaranida. Chanungan bina ita chatlu haibigi mawong ulei. Kabok lei gypsy mamang da lai aduga Jack makoi ani mamang da tongle. Chanungan bina maning da tongle. Pukning huraba numit na chingya tamlakpa matam. Yengluba uruba pumba pungpha phazaraba. Charu sarubu khuding pumhaw hawraba. Inkhat lakpagi zobon gi matam aduda kabok lei amadi Jack haraw mathoi ka monda nungai na isai ngangduna mayum dhalai. Adubu masipum namak asigi tayon nabada chanungan bidi chiklaba chingya pukning huraba haikol lekon numit na chingya tamlakpa matam yengluba uruba pumba mahaki thamoida ihang hangba thamoida tanikpa ihul ama phawruki. Hayatuna pairamba hinkersip adu mathanungda chejet konduna mitlu pirang marakta mayum halaki. Nongmagi kabuk leiga Jack asum naksinnarai. Chanungan bigi thamoidi nongmagi maigi sing pokhairak pugum pokhai bahorei. Hayatobu mikup khuding ningsinglaga mahak kapsaki. Kabuk leina labukta law khawba law yeiba yelang kengui hekpa Jack su yauki makhoi gi mateng kaya pangki. Jack na kabuk lei khoina leiriba mafam aduda hek laktuna kabuk leina Jack puningthina seba tobiraga maitei gi oiba hauraba asatha kaya amasu mahaw tanghanki. Haujikti Jack ka kabuk leiga leinariba mari pumba kabuk lei khoigi mama mapana su loinamak khangle. Nongma kabuk lei khoigi mama mapana Jack pu sak kobadagi Jack kabuk lei khoida laklami. Kabuk leina Jack pu maitei gi oiba phizol khudai mojafrit hongduk halami. Jack na khudai setlaga thorakpadu ubada kabuk lei mamon noktuna mitpham hongdana yengjaki.
Jack Maitegi Fizo Laking Laga, Torakpada, Kayagi Ninti Zeriba. Asum Namakoi, Harau Harau, Punna, Nuk Nukna, Saksarami. Nong Mahau Kibana, Lan So Asum Kansilai, Numidang Ama, Japan Bomb Tangna Tadarak Padagi, Kabuklay, Janungan Biyauna, Mayam Pumba, Maikay Kangdana, Chinaki, Numidang Aduda, Ahing Aduda, Yam Laba, Mirak Aduda, Jack, Kabuklay Butiba Horuki. Jack na Kabuklay Amadi, Janungan Bi Uduna, Makogi Manakta, Changsilak Pada, Kabuklay Gimapadi, Bom na Pan Badagi, Tawai Haksang, Kainiramli. Kabuklay, Mapapu Kolaga, Hitni Kapsaki. Mamashu, Bom Gisena Kang Bangam Draduna, Adumak Kabuklay Butaduk Laga, Satki. Mamana, Aroba Mikup Lakpada, Kabuklay Bu, Jackie Makuta Sinabirami. Kabuklay, Mamada Mukyeng, Mapada Mukyeng, Higna Kapsaki. Janungan Bina, Maruli Toksada, Mataroi Kabuklay Bu, Timzin Biki. Jack na Kabuklay, Janungan Bi Amadi, Laymabu, Sapagadaba, Mapam Amada, Puraktuna, Lolhanki. Matam Karasum Naukre, Nungjutasu Lakle. Japan ga British ka ani ki marakta suknariba lanjau asisu asum kansilaki. Nongjutha marakta Japan gi yam laba mathungna faraba lanmi mayam adu chaningai thakningai walakpadagi mapangan somtharaki. Tanja asida British ki lanmi singna khudongchaba lawduna Japan gi lanmi singbu kanglei paktagi tanthoknaba hotnaraki. Jacksu Kabukleibu aroiba bidai piraga lan yawnaba sem saba hokre. Kabuklei ai chatlukige. Kabuklay mitlo pirang ihaw na. Nahak amuk, soydina halaw ko. Ay gidi, nahak na tana, kanasulayti, nga sige tsawra ba tayo bang panasida? Hey, don't cry. I will be back. Nang adun na, kap kano. Tanja aduda, canungan bina, laid ning tinakat laba, hayrang lerang puraga thorai. Aduga, Jack talerang adubu, kusinaki. Canungan bina Kabuklay da makutna inggit tawraga, wakra haiki. Kabuklay na mahaki mata Janungan Bibu Chejat Konduna Kapsaki. Kabuklay, what does he say? Jack, nang napairi balerang aduna, taibang pumbagi awabo ko po eresano. Karigumba, nang nahayato buting na batok laba, mahakpuik na bani kanbigano, mahaki tawai dadi kanbiraga, ay giinakta soy na ba pabira hayri bani. Kabuklay asi haraga hikna kablay. Oh God. Hey war, Kabuklay, I promise. Ay soydana, hayatubu, ay gi friend bu, Janungan bigi makuta soydana sinagani. Jack aroiba biday piram laga, lan gi damak khongsan kre. Kabuklay gi Jack ki maikay tabu yeng laga layhawki. Mahaki awaba pumba lotsil laga, Janungan bigi pukning sauthuknaba, sanglaba matam asi asunna lelakibani. Somdana angakpa phangna suknariba lan aduda masing thingamdraba lanmi kaya mathwai thaki bom nongmai marakta singamdana sikraba lanmi kaya bom machet na panbada makhut tatpa makhong yaudaba mahi ni yenghebizat nate. Nonglak aduda British ki lanmi kaya na Japan ki lanmi singbu bom langshinba nongmay kapsinba tawringay Jack na hayato bu urai. British lanmi amana hayato na layriba maikay aduda bom langslaklami. Jack khantaruba tawda hayato tamna khangchen chansilai. Aduga hayato bu konduna Jack na chingthokna bu hotnaki. Adubu bom pokhayba hankibana hayato amadi Jack phanasangna paithoraki. Kudak aduda Jack gyan mangki magi yet thangba makong adu bom masit na panki hayato na Jack bu kabotam na puraga mathwai kanbiraki. Asumna British lanmi singna Japan lanmi singbu kanglei paktigi tanthokraba matung mari hanraki. Adubu makoi mayam adugi marakta Jack ti yaurukidi. Kabuklay na lanmi amada hanglubada Jack mafam khangdana mangkhre herki. Kabuklay
thawai sakna ningba kaina lenjaki adubu chanunganbi ubada mahaki thamoigi maisak pumba lochilaga chanunganbi bu thimjaki nongma asum haukibana laan chu loikre kabuklei amadi chanunganbi miyam tiliba mafam chawraba Japan amadi British lanmi singi mongpham aduda marebak yoba ngamdana thawai thakraba lanmi singi mafamda haikat lekat tamba laklami ngaihak leraga chanunganbina hayatogi ngaksamda leirang pareng ama hukkiba adu kabukleina uraki kabuklei mata chanunganbina harau minok tamba urubada harau manduna momonoktuna miyamna khuriba khubak adu masu khonjil hauna khuraki ngaihak leraga kabuklegi matung lomdagi nupa amana kabuklegi lengbanda soglei kabukleina matung onthorakpada mahaki kabuklegi mangluraba lanmi Jack momonokna walking sticker loinuna kabukleida yengduna leiramki kabuklei Jack pu ubada ngakpagi ngamkhai leikide harau manduna kabuklei Jack pu khangkon konsinjaki thangnaba mikupta kabuklei mahaki mangluraba lanmi Jack ki makhong nama yaudaba adu uri Jack na thokiba thodok pomba kabukleida marik chumna lirami kabuklei mitlu piranga loinuna Jack pu chejet kolaga kapsaki asumna Jack amadi kabukleida leimabu sinaramlaga hayatoga chanunganbiga Japan maikei pangki Jack ka kabukleiga su harau nungsinana mama leimagi seba phangjaduna punna hingminaraki kabuklei mitlu pirang tapna taithoklaga haraki asumna aiga Jack punna hingminaraki bani aima isumanbi nangbu kaplabro henthoi mitlu pirang taithoklaga kabukleida chejet konsilai abok ima nacha singbu ngakpiyo ko icha sa ngasidi imaga punna sak chaminakisi ima aikhoisu ima chanungan bibu soidana tangkun mangada airport ta ok palaksage ko hoi lao nungsida ko isa singse asumna makhoi mayam changduna chanunganbi amadi hayatobu airport gi okpa chalami matam koina unarudraba chanunganbi amadi kabuklei chejet kolaga kapsaki hayatoga jekasu haukiba thaduksingbu ningsingna harau noktuna nungsinana leiminaki asumna leima chanunganbi hayato Jack Dr. Gita henthoi amadi makhoigi macha masu singal loinana harau nok kheduna chamin thukminnaraga lenki they live happily ever after matang asida aiba James Maibam gi Japan lan hairiba wari asolution jare wari asilize kiba matamda asoibaran biyaw kiba khwai kibikna ngakpigani mathangda nungaibu wari ke amuk puraga laksage ngasigidamakta ritabiriba singbodom gi marup Malem Yai na ikoknona khurumjari